Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Jonge poeskes. Witst noch dat Janny in dik búkje krigen hie? Ja, en dat dat kaam fan de boarre mei de reade punt op 'e sturt? En se wie mei har dikke búkje nei de holle beam gien, hè? Miauw, ik krij berntsjes. Miauw, sa aardich wer. Oh, en dan gean ik altyd yn 'e holle beam lizzen. Lekker feilich en tsjuster. Miauw. En sa gie it wer krekt as altyd. Janny! Bear Boeloe wie har kwyt. Janny! Doe't er har iten jaan soe. Janny, ite! Fiskas! Mar Janny kaam net. No. Lokkich wist Sipke rie. We gean wer nei de holle beam, Bear Boeloe. Miskien leit se dêr wer. Se hie in dik búkje, sjoch. Dat ik tink dat se jonge poeskes krigen hat. Hè? Dêr sjocht Bear Boeloe fan op. Jonge poeskes? Alwer? No, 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 dat wist ik net. Hearre se dan yn de fierte. Oh, Sipke, dat, dat is Huningsnútsje. Dy, dy hat se al fûn, tink ik. Ropt Bear Boeloe no út. Kom op, rinne! En ja hear, efkes letter binne se al by de beam. Oh, sjochst al wat, Sipke? Wat is it tsjuster yn dy beam, hè? Miauw, jim kinne dochs wol efkes klopje foar't jim deryn komme, net? Miauw. Seit Janny. Mar se is net echt lilk. Oh, sjoch dêr, Bear Boeloe. Dêr lizze se. Oh, wat lyts. Miauw, krekt trije binne it, myn poezebern. Seit Janny sêft. Miauw, myn eigenste lytse poezeberntsjes. Miauw. No, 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 wachtsje mar. Wit Bear Boeloe. Dan sil ik no earst om in doaze, want je kinne se net bliuwe. We nimme se mei nei hûs. En wylst Sipke by Janny bliuwt, hellet Bear Boeloe Ja. in doaze fan hûs. En hy docht se der alle trije yn. Sa, dizze noch efkes. Oh, en dan ha we alles. Oh, wat leaf hin, Bear Boeloe. Oh, en sa moai. Fynt Sipke? Ja. En ja hear, dêr giet de stoet al op hûs oan. Wy ha jonge poeskes, wy ha jonge poeskes. Sjongt Sipke, dy't foarop rint. Ja, mar wachtsje no eefkes. Dy doaze is swier, hear. Se wolle der hieltyd út. Ropt Bear Boeloe, dy't de doaze stiif beethâldt. Dêr bliuwe no. Miauw, no lit se net falle. Tink derom, hear, it binne myn bern. Miauw. Seit Janny soarchsum. Mar it komt allegear goed. En efkes letter boartsje de poeskes al yn 'e hûs om. En wat se dêr dogge! Oh. Mar dat is wer in oar ferhaal. Oh, nee! Janny! Lekker sliepe.